Иртнӗ ҫулта юридици сӑпачӗсене тата уйрӑм усламҫӑсене Чӑваш Енри тӗрӗслев органӗсем 800 яхӑн тишкернӗ. Бизнес прависене хӳтӗлекенсен шухӑшӗпе ку питӗ нумай. Раҫҫейри административлӑ хӗсӗрленин индексӗнче Чӑваш Ен 25-мӗш вырӑн йышӑнать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче республика улттӑмӗш. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе 2020 ҫулта услама чылай ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерчӗҫ. Ҫав шутра тӗрӗслевсене те чакарчӗҫ. Услам ҫакна хӑйне евӗрлӗ ӑнланчӗ пулмалла. Пандеми вӑхӑтӗнче вӗсем пӗрре мар саккунсене пӑснӑ. Социаллӑ яваплӑх пирки манатпӑр. Ку тӗрӗс мар, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Влаҫра тӑрӑшакансемпе усламӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Пӗрне-пӗри ӑнланса, тӗрев парса тӑрӑшсан кӑна тухӑҫлӑхӗ пулать. Предпринимательсем, усламҫӑсем чӑннипех те пирӗн пата килсе ӗҫлесшӗн пулсассӑн пирӗн вӗсене пулӑшмалла тӗрлӗ шайри программӑсемпе. Если вӑл программӑсемпе ӑна пулӑшаймапӑр пулсассӑн ӗҫлекен ҫынна чӑрмантармалла мар. Ҫав самый пысӑк тӗллев тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа район территорийӗнче пачарах каларӑм, чылай инвест проектсемпе пӗр ӗҫе кӗртсе пыратпӑр. Кӑҫал кӑна июль уйӑхӗнче ямалла икҫӗр суткара икҫӗр литр туса илмелли сӗт завочӗ.